Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, guys. Selamat pagi. Semoga kita sentiasa sehat ceria, dimudahkan urusan Anda hari ini, dimudahkan rezeki, dimudahkan kesehatannya, guys. Alhamdulillah. Pagi ini cuaca cerah ya. Tidak tahu apa cuaca cerah tidak berarti tidak hujan ya. Tiba-tiba kang mendung. Oke, guys. Nak mulakan untuk berjogging hari ini, berexercise hari ini, berolahraga hari ini, ya guys. Kita sentiasa bersemangat untuk teruskan hidup sementara menanti hari kematian, ya guys. Oke. Walaupun cerah, dia ada juga kelam-kelam sikit. Mungkin belum pukul 7 lagi nih. Ada juga warga-warga yang keluar awal ya untuk berolahraga. Jangan lupa guys, zikir-zikir untuk hari ini. Subhanallah al-azim wa bihamdih. Subhanallah al-azim wa bihamdih. Subhanallah al-azim wa bihamdih. Berzikirlah sebanyak mana mungkin ya. Semoga zikir-zikir kita itu pengobat jiwa kita yang kosong, mengisi jiwa-jiwa kita yang kosong ya guys. Oke. Ini membukit. Tadi merata, sekarang udah membukit. Bila membukit ni, dia agak semput sikit lah. Kalau pagi-pagi ni, kalau bau makanan ke hotel ni melazat lagi. Semalam hujan guys, walaupun tidak lebat, tapi ada kawasan-kawasan lain yang morning. Good morning. Kawasan lain yang lebat hujannya. Sekarang ada musim hujan pun. Ya. Matahari belum menampakkan cahaya. Selalu bila hampa di sini, matahari dah ada kat sana. Menunggu, hari ni tak ada. Mungkin nak hujan kot. Ya. Tunggu hampa selesai dulu. Baru nak hujan-hujan lah. Okey, petang hari ni aktiviti seperti biasa ya. Kita tengok sana ada bunga ke. Nak mencari bunga-bunga, mencari daun pandan. Ya. Besok aktiviti seperti biasa, menziarahi pusara Ayahanda Bonda ya di Taman Surgawi sementara di dunia. Okay guys, cuba anda lakukan mulai hari esok menziarahi perkuburan Ayahanda Bonda
ya di pusara ya. Mereka menanti kedatangan kita. Mereka melindungi waris-waris mereka yang masih hidup di muka bumi ini untuk menziarahi mereka, untuk membawa oleh-oleh ya, santapan mereka. Kalau masa hidupnya mereka melindang air mata merindui kita ya. Kita yang sibuk bekerja, tidak ada masa, tak ada tempat nak melihat atau menziarahi mereka masa hidup. Adakah setelah mereka tiada, setelah mereka pulang ke rahmatullah, kita juga sibuk dengan kerja-kerja kita ya, sedangkan mereka masih merindui kita daripada dulu, daripada mereka hidup hingga mereka sudah wafat ya. Silalah datang menziarahi pusara ayahanda bonda. Semalam mau tengok cendawan ni, kecil dan besar, yang diceritakan oleh para ulama ya, dalam hadis yang sahih ya, yang mengatakan setiap hari Khamis, Jumaat dan Sabtu para roh akan turun ke bumi ya, untuk bertemu dengan anak-anak, bertemu dengan waris-waris mereka ya, kita menanti kita di sana ya. Apa salahnya kita luangkan masa untuk menziarahi mereka ya. Dalam hadis itu mengatakan hari Khamis selepas asar mereka akan turun ya. Dan hari Jumaat full day mereka akan tunggu di sana ya. Dan hari Sabtu sebelum asar ataupun selepas zuhur mereka akan pulang ke tempat asal mereka, tempat yang kekal mereka di atas sana ya. Kalau mereka dapat bertemu dengan waris-waris mereka, ahli keluarga mereka di muka bumi ini, mereka akan pulang dengan hati yang gembira, yang senang ya. Mereka akan pulang dengan senyuman ya, melepaskan rindu. Apabila mereka turun ke muka bumi ini di pusara menunggu waris-waris mereka, tapi tidak seorang pun yang datang, tidak seorang pun yang menziarahi. Mereka pulang dengan kecewaan, dengan duka lara ya. Tolonglah ya semua, berilah perhatian mereka di dunia dan di alam maya sana. Okay guys, kalau Ambo teruskan buat video, Ambo lupa nak berzikir. Okay guys, 3 kilometer hari ni, syukur alhamdulillah ya. Okay guys, bersambung pada cerita hamba yang menziarahi mengenai menziarahi kubur. Ada orang kata, ada para ulama kata penghapus dosa ya, apabila kita menziarahi pusara ayahanda bonda di pusara. Tak kira lah ya, sama ada kata para ulama, umpama kita baru dilahirkan ya, berarti tiada dosa. Dan ada orang juga mengatakan hanya dosa-dosa kecil saja diampunkan oleh Allah ya. Tapi tidak mustahil guys, kalau sekali dua mungkin Allah menghapuskan dosa-dosa kita, ataupun setahun Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita ya. Tidak mustahil kalau Allah ataupun ibu bapa kita sendiri berdoa dan meminta pada Allah Ta'ala menghapuskan dosa-dosa besar kita ya guys. Karena hanya mungkin kita seorang saja, mungkin 2 orang saja, anak-anak atau waris-waris yang sentiasa menziarahi kuburan ya. Mudah-mudahan ya, doa-doa dan permintaan ibu bapa itu untuk kita menghapus dosa-dosa besar ya guys.
memanglah kalau ke mana saja kita pergi, kita berdoa untuk Allah Ta'ala, berdoa kepada kepada Allah untuk kedua ibu bapa kita akan sampai, ya, akan sampai. Tapi belum tentu dosa-dosa kecil kita itu diampunkan oleh Allah. Sebabnya dia kata, kalau kita berdoa ataupun menziarahi pusara mak bapak di pusara, dosa-dosa kecil akan dihapuskan. Ya, umpama kita baru lahir. Berarti kalau umpama kita baru lahir, tiada dosa atau tiada noda-noda dalam hidup kita. Makanya dosa-dosa besar pun insya-Allah Allah akan hapuskan, ya guys. Okey. Itu wallahu alam, ya. Kita hanya mentafsirkan saja, yang menentukan hanya Allah Ta'ala sahaja. Tapi yang penting, apa yang disarankan, apa yang diutarakan di dalam hadis, cubalah kita ikut, ya. Di dalam Quran kita ikut, di dalam hadis pun kita ikut, ya. Mudah-mudahan manfaat pada diri kita, ya. Okey. Di perkuburan tu, selain kita menziarahi perkuburan, kita membaca doa-doa, kita baca Yasin, baca Fatihah ke, ya. Kita sentiasa membaik pulih perkuburan mak bapak kita, ya. Mana-mana yang tidak baik, yang tidak sempurna, ataupun tanah-tanah perkuburan teruntuk, ataupun rumput rampai di sekeliling perkuburan tu membiak tumbuh dengan banyak, kita bersihkan, ya. Kita cabut-cabut, ya. Itu pun satu amalan yang baik, ya. Kita membersihkan istana hinggap sementara mak bapak kita, ataupun sementara hari kiamat, ya. Apabila roh-roh mak bapak kita datang di perkuburan, melihat perkuburan mereka bersih, cantik, ya, mereka senang hati, ya. Kita belum merasai, belum tahu ataupun belum mengalaminya, kita tidak tahu, ya, betapa merindunya mak bapak kita di sana, ya, di atas sana, untuk bertemu dengan waris-waris mereka, anak-anak mereka. Tapi apabila mereka turun, tidak ada sesiapa yang datang, tidak ada sesiapa yang untuk menunggu. Jangan sampai satu hari nanti mereka sangat kecewa dan tidak mau lagi datang atau turun di muka bumi ini untuk melihat atau menunggu kedatangan kita, ya guys. Ada juga para ulama kata, ada yang mak bapak yang langsung tidak nak turun melihat menunggu di pusara sebabkan terlalu kecewa. Setiap kali turun tidak ada siapa yang datang. Jangan sampai macam itu, ya guys. Yang nak pergi masuk supermarket dah, tapi belum ke-8 lagi, guys. Pagar pun belum buka. Pagi tadi lepas solat subuh, hamba telah mengakhiri bacaan surah Al-Imran, ya. Alhamdulillah. Dan besok
akan bersambung insyaAllah pembacaan surah Al-Nisa, ya, Al-Nisa ke Al-Nisa, macam itulah ya. Yang Al-Nisa itu berarti wanita ya. Kalau kita membaca surah Al-Nisa tu, di situ ada menceritakan hal-hal wanita lah ya, hak-hak wanita ya. Kalau boleh kita bacalah Al-Quran yang sekarang mudah ya, yang moden, sudah ada terjemahan di dalamnya. Lepas kita baca 2-3 baris, kita bacalah makna dan maksud pembacaan kita tadi ya. Kalau kita setakat dulu memang tak ada ya, kita baca je, tapi tidak tahu inti-pati cerita di dalam Al-Quran tu. Okay guys. Okay guys, dah batuk dah. Setakat ini saja untuk hari ini. Semoga kita sentiasa dimudahkan urusan dunia dan akhirat, dipermudahkan rezeki, dipermudahkan kesihatan ya guys. Jangan lupa bersabar, itu penawar daripada jiwa kita yang rosak dan yang sakit ya. Semua kita sentiasa dimudahkan rezeki, dimudahkan kesihatan dan dimudahkan rezeki ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin Allahumma amin. Bye.